I smile a lot, like take a lot. Guys, niyazi. Amathanga akho ngathi umbashile. No, like ngingaboni ukuthi ugezile. Eh, tuna mos. Into. Pass nonke. Theni? What's your top big show? Like. Mani sisi wami. Mani shithi leliboleke kumama wakho. So, Okay, nam. Enkana bumile, akusile bhabhuni nasekini le. 360. Ile kancane breakable. Uzosiluma mancane. Isikhathi sakho sidlulile. Jabo, amageza ama-crocs. Ngathi wadobhela. Ungagcoka amakawusi ablue nempahla eziblack. Yabona ukuthi nje ushangani nje understand. Pass. Ntombazana, umshele indulu ngoba kana next. And I'm here, baby. It's your boy to score, and I'm back again with another video. And today I got a special guest. I got a special guest for you. Like I said, there's gonna be a special someone. What up, YouTube? This is your boy, Smiley for the babies. I smile a lot, like take a lot. Guys, niyazi. Size ngamabhomu because maningi ama. Guys, kindly subscribe to Scott. Yeah, Nzwile. Road to 50K nyana. Yeah, 100K nyana. Yabo. That's a lot. Yeah. Sinikeni 5K likes, 200K views. Ngiyabuya futhi. Siyasicala. Oh. Yeah, what up guys? This is your girl T Flame. Sila e Sports Center PMG siyashaya lento. I'm out. What's up, Bafethu? This is your boy Thabo Sibo Bafethu. Please follow this channel. Hello. Hi. Njani? Ngiyaphila. Ah, smash. Cela ngiphaka. Theni? Smash. Bheka uvale so. Smash. Yeah, Why? smash. Ayambona nawe yabona. Angiboni. Ah, yilo bhuni yabona. Yeah. Angihlaba. Hello. Njani? Ah, ize phasi yabona. Okay, camera. Ah, ize phasi yabona. Inkinga ukuthi ufake igold yabona. And igold yakhona ifihla insila phakathi. Wena uyabuya futhi wena. Uyasikhohlwa ukuthi ufihla insila phakathi kwesibhejeje. Sisi wami, cela uye gym thatha ama ARVs ne. Hello. Hello. Ah, is a smash. Why? Uyabona unefiki yabukeka yabona. Just ukuthi ngiphazamisa le gap yakhe. Happy also. Yabo. Cela hug. Hello. Sure. Sure. Great. Awena wena nje ngiphela ngakhona amapita engingazangena. Bawu phela mina at least angigcoki icathulo ezibulo babami. Mani sisi wami. Mani shithi leliboleke kumama wakho mfethu. Kusho bani ngoba ishirt lesikole yabona ukuthi Yabo liboleke kumama wakho yabona likulingana nokukulingana. Yabona. Bheka bheka bheka. Bheka inwele. Bheka inwele sisi wami. Ah. Ah eh. Yeah. Akaholi kahle. Yo, sorry, shame. Awu. Awu, ah. Guys, subscribe yini ukuthi sizomqinisa shame. Yo. Eh, tuna mos. Into ke. Angina. Ubani igama lakho? De. Te. Dela. Oh, Tela. Bangene Tela. Ciao. Viva the song. So, hello. Cela unyuse ivoice. Okay. Hello. Hi. Njani? Ngishabo wena. Ngiyaphila. Pass, ayi. Why? Nje. Respectful, why respect? Hello. Sure. Njani? Sure wena. Ngishaba, ayi pass. Yes. Yeah, Why pass? bhuti wami. Oh. Brother. Cameraman, brother-in-law. Sawubona nawe. Unjani? Sure. Pass. Hayi, respectful. Pass nonke. Yini? Ayikho type yakho. Nami. So guys, for dust. Umoya. Intro. It's your boy DJ Happy. DJ. Yeah. Ah. Hello. Sharp. Ungiphasile ne? Respectful. But it's a smash umncane. Hello. My why uza kuma smash pass bengathi udlala netball? Ukhona ikepisi. Hey, pass. Pass. Sure. One come. Karabo. Why ngathi mukukhuluma sokunuka ifish nyana so? My sister. Quality of your shoes, it's giving ne. Yo. Ugeze before uza kuma smash your pass. Like tarani. Ne. Amathanga akho ngathi umbashile. No, Joe, like ningaboni ukuthi ugezile. Okay. Ithi ngabi personal ne. Okay, sharp smash ne. Hello. Hello. Sharp. Sharp wena. Kopo ntshele la. For what? Nje. Okay, mama drugs. No. Oh, okay, pass. Respectful. Siza sila. Say intro ya, please. Kinaka. Ya say intro. Kinaka mo. Okay. Hello, Sharp. Sharp. Smash. Smash. Why you smash? No, let me speechless. Okay. Asikhulume ngalo cala wawungismash. Just nje. Guys, ningangisabi. Guys, nami ngicela ningangisabi. Kunepheze le. Ngiyeka. Smash lena bro ga bo nice. Gratile bro. Phela ntibelle ga botse. Ya sharp smash. Ay, whoa. Ay. Okay. Smash on. Ishi. Thola manje. Ufuna ukusmash baba. Anifuna ukusmashwa. Hayi. Smash now. Nakabacha batho ba dosai. Now smash. Yo. Girl, smash. 1 2 3 4 5 6. Yo. Hello mntana yami uyasmasha bafethu. I'm not smash. Yeah. Lo mntana uyasmasha bafethu. Lo mntana uyasmasha. What's your name, girl? Kamu. Ukamu uyasmasha bafethu. 1 2 3 4 5 6. Every day all day bafethu. Siza kubani? Siza ku. Yeah. Angiyazi wena uphethe amabhomu. Hayi bafethu, this is Komi like yeah, naniyazi. Yeah. So. Oh. Hi. Hi. Njani? Ngiyaphila. Angathi uthukile. Ngithuka. Okay, smash. Hello. Hello. Njani? Cela hug. Angeke. Pass. Hello. Njani? Yazi kimi kube kuyimi wena ne. Bengizoqinisa ivasi lapho. Uzugezile ne. Sharp. Pass. Hi. Smash. Hello. Yatatazela. Smash. Smash. Yatatazela. Smash. Siza kuba siza kuwe. Cela uyibambe so because kunomoya la. Abashaye bonke ntwana. Abashaye bonke. Hello. Hello. You sharp? Sharp, man. Sharp. Smash. Hug. Hello. You sharp? Sharp. Sharp. Entana vumile, akusile bhabhuni nasekini le. Eh avumile. Waye umngane wakho nomzimba esigubhu se-Oros. Emotional damage. Hayi inkinga yakho lengwa. Inkinga yakho lengwa yibhuku yayibamba. No, it's big. You know ukuthi uzocabanga ukuthi isihekenyana. Ungenaphi? Yeah, PMG. Yeah. And don't forget, ugeze tarani. Eh ngizogeza, futhi ngizogezela wena. Hello. Hi. You sharp? Sharp wena. Sharp. Smash. Hello. Uthe phansi. You sharp? Sharp wena. Sharp. Smash. Hello. Hello. You sharp? Sharp wena. Sharp. Smash. Hello. Eight ya. You sharp? Ang right wena. Sharp. Smash. Smash. Yeah. Smash. Antwana waye wakusmasha wena. Waye wakusmasha kangaka ntwana. Akukho umuntu okuphasayo la bonke bayakusmasha. Kubani umphasileyo? Siza kubani? Uwe. Awushaye intro ntwana. What's good YouTubers? This is your boy Surprise My Press. Awe. Surprise my press. Hello. Hi. Okay. Yeah, you sharp. Respectfully pass. Bana yami. Hello. Sharp. Yeah. Wamga. Engiyenzani? Wamshode so. Angazi. Yeah? Angazi. Yayazi savana. Yeah. Pass. Hello. Hello. Okay. Ngiyezwa amachita yakhala ukuthi awugezi isikhiphani. Angicavi faith. Mara yayazi vaslap yona. Mara ngiyayazi. Okay. La uhlala khona kunamakula. Yeah, akhona uvyazi. Ya ucelisa kala ama onion yabo. Uze la ugezile. Sure, yes. Hello. Hello. Sharp. Hey. Ah, smash. Hello. Hello. Okay. Sharp. Sure, sharp. Grand. Ah, feel. Pass. Ekse, this my boy. This is my boy. This is surprise. Nimbeke nimlandeleni lapha. Surprise my pressa. We're taking another chance bafethu because abochiri balesne. Hey yo, what up YouTube? It's your boy Black Stay Young, the dumb, but still can make you come. And I'm back with another. Okay, hello. Hi. Sharp. Sharp. One camera. Dela. Smash. Hello. Hello. What's up? Sharp. We enjoy le ndaba le. Eyiphi indaba? Eyiphi indaba ongayenjoy? Mo ke leng gona. Like angikhulumi ngaloko ngithi like we are enjoy ukuba mubi in public. Yeah. Yes, siyabonga. Pass. Hello. Hello. Sharp. Sharp. Uyazi ufana ney'cathulo zakho? Siyabonga. Pass. Hello. Hello. Sharp. 3060. Okay, sharp. Smash. Hello. Sure. Sharp. Smash. Wamncishe 360 ntwana. Cela 360. Siza kubani? Siza kubani? Kuli. Yimi. Li. Li awubangene ntwana yami. Cela bashaye. Okay. Hello. It's your girl Lira ne. Yeah, Lira Rira Facebook. Okay, Lira Rira. Cover. Usachestile la ngebhutsi kababakho. Yo, ngiyadlala smash. Hello. Smash. Hello. Hi. Yeah. Uyandluleka. Uyandluleka. No, why smash? Why? You need, yeah. Mara tumbile la. Yo. What's your drop that big show like, you know? Abasakufuni. Hello. You right? Sharp. Wangageza ngama Crocs. Ngathi badompela. Ngiyadlala. Pass. Hello. Smash. Bheka usenzani umlomo. Ngathi mawuthi bayiphenti. Okay, nam. Kwatile. Ngiyadlala. Smash ne. Hello. Alright. Mas Cosmo. Ngathi umntwana kithi. Ngiyadlala. Anifani. Smash. La epass. Hello. Uma kanjani lapho? Uwe no Ranzi. Wayengibiza ngenumber 3 ngapha. Ngathi usithunyele lesicathulo so. Hayi sanoma ngani kanti. Nasegiyani khona kanti. Yeke isiZulu ukhuluma isiTsonga ntwana yami. Okay, smash. Lesicathulo sakho. Cha mina ngingenile. Yimi lo. G16 na kanjalo mus. Nithini riding leyana? Nithini nibiza ngani riding leyana? Yini? Awukhulume mfethu. Hawu ngishaya ngesikhathi. It's your boy G16 once again bafethu. We do this again. Injalo mus. Alright. Hello. Njani? Ngiyaphila. Eh kuyo hayi uyaphila ngiyabona. Smash ntwana. Sawubona. Alright. Sharp. Ngoba ngathi uthukile. Awuthukanga. Mara ngathi awukho comfortable. Keep izandla lapho. Alright, smash. Ube free. Hello. Alright la. Sharp. Khulumela phezulu mfethu. Sharp. Yo, ngathi sishile mfethu. Sharp. Ah, mfethu. Smash. Eight ya. Hayi. Uqalile yabona manje. Sofuna ukusifaka kuma DStv. Ungayenzi. I'm right mara. Sharp wena. Hayi, smash ntwana. Uyazi. Let's go. Eight ya. Sawubona. Right. Ngiyaphileka. Ah, mina nguZix wena. Ah, mina ngumilo. Eish ntwana yami ngathi uyi-colored sort of. And the next kanjani? Ne. Hayi smash ntwana yami. Kanjalo kanjalo. Cameraman ngicela ubhekise la. Abafethu kanti why lo mntana nimusmasha kangaka? Nonke bafethu. Ungamphesa wena ne? Ah bafethu, angeke nilwe bafethu phela lo mntana bafethu. Nonke nimsmashile bafethu, angizwanga pheze kuye. Exe bonke smile ungamsmasha nawe. Siza kubani? Siza kubani? Manje siza kubhoza. Ibhoza, ngiyazi ukuthi wena uphethe amabhenga mfana. Okay. Yeah. Ngiyababona abanye bambashile la yabo. It's your girl Melody Mtsalatha. Ome kancane break up off. Uzosiluma mancane. Isikhathi sakho sidlule. It's your girl Melody Mtsalatha. Liyangitsi soloko sayenza lento right tuna ka time ka nako shita. Manje. Ya wena. Nokubi right. Bani gama lakho? Utheni kimi? Wangiphesa. La uyazibona nephuza face. Ngingcono kunawe ah. Eh ume njengesidamba. Oh, you say Ah eh unephuza face kanti awuziboni. Ah eh Ungagcoka amakawusi blue nempahla eziblack yabona ukuthi nje uyishangani nje understandeki. Pass. Right. Uthani kimi? Smash. Smash. Oh, ngithe. Pass. Right. Ngiyaphila manje angawashi icathulo. ufuna ukuzwasha? Mina ngiwasha icathulo zakho. Damn. Ah, That's lame. Ufuna ukuzwasha? Manje amaphimpuli yini? Awuservice or bakudlela? Ah, pass ngiyabona ukuthi ulahlekile. Ungcono. Eh ntombazana. Umsherela indunu ngoba kana next. Let him cook now. Let him cook. I said, let him cook. Ngingcono nginandulu, ngingcono nginandulu. Ngingcono nginandulu. Fuck off. Uzosilunga. Uright? Uyangiphesa ngapha uyalenga angazi understand. Khambani. Amadlebe wani? Angaka. Wani? Angaka. Angaka. Khuluma usheshe nje, udla ngesikhathi. Ngidla ngesikhathi. Unasikhathi. Nami anginasikhathi abantu abangazazi life ngizobafunani. Phesa. Right? Bekunjani? Ungathi ayinibhodi isikole. Right ntwana. Bathi Sondeza lento lena. Bathi icathulo zakho uzenzele why? Abasazi ntwana yami, ngithe nasegiyana sitholakali Air Force leli can't get ntwana. And akanalo ne. Batshele naseduduza banalo. Smash kona. Thank you. Smash, smash, smash. Guys, thank you for watching. Subscribe, like and share. Yeah, stay guys.